Салгыы ыытабыт. Бүгүн биһиэхэ сарсыардаҥ ыалдьытынан кэллэ Ил Түмэн депутата, Саха Республикатын норуотун хаһаайыстыбатын үтүөлээх үлэһитэ, итиэннэ Саха Республикатын тыа хаһаайыстыбатын туйгуна Руслан Еремеевич Федотов. Үтүө сарсыарданан. Үтүө сарсыарданан. Руслан Еремеевич, бастатан туран эйигин бүгүн бүгүҥҥү үөрүүлээх күҥүнэн, ол эбэтэр төрөөбүт күҥүнэн ис сүрэхпититтэн эҕэрдэлиибит. Уонна иннэ диэн тураммыт кэпсэтиибитин саҕалыаххайыҥ. Эн тыа хаһаайыстыбатыгар аан бастакынан аан маҥнайгы анал техникалары аҕалбыт киһи буолаҕын дии. Саха эригэр. Саха эригэр. Туох бэйэм тыхасын үөрэхтээхпин онно тыхасын үлэлии дьиэтим тоҕон сылларга. Онно Советский Союз плановая системата ыһыллан тохтоон биһиэхэ тыхаасы үрдээх ыарахан бириэмэлэ кэлбиттэрэ. Плановая поставка суох, туох техника суох, запас час суох. Заводтар кимиэхэ да итэҕэйбэт буолбуттара, ким да төлөөбөт, ким да кимиэхэ да тиийбэт. Ол моменнарыгар биһиэхэ оройуоҥҥа уонна улахан тыа саха эригэр тыа улахан кэккэ ыарахаттар үөскээбиттэрэ. Онно буоллаҕына улуус дьаһалтата, оччолорго оройуон дьаһалтата ыҥыран улахан кэпсэтии буолбутугар баран кэпсэтиэхин, заводтары кытта үлэлиэхин диэн вопрос үөскээбит. Онно улуус дьаһалтата миигин ыыппыта. Кэпсэтэн, онтон бараммын бастаан китэсте сылдьыбытым. Кэккэ вопростарга сорохторо табыллыбыта, сорохторо табыллыбатаҕын да кэнники ол вопростарбын дальше кэпсэтэргэ ну бар бэйэтэ вопростар тахсан испиттэрэ. Россия, очолго Белоруссия, Украина маннык биир оҕустар этэ. Онно кэрэ диэн күүскэ үлэлээбитим. Онон киһи үлэлиэн сөбүттэн вопрос көрбүтүм. Оччолорго туох тимир суолунан кэлиэ эмиэ оччолорго улахан вопростар үөскүүллэр этэ. Инньэнэн Строгалы тимир суолунан аламан баржанан тиийэн аламанна таһаҕастар бириэмэтэ үрдээх өр барар этэ. Ол кэмҥэ туох туох оҕус этэ. Массыыналарынан аҕалыы эмиэ ыарахан оҕус этэ. Тимир суолунан эмиэ туох оҕус диэн ону барытын үөрэтэммит кэнники таһаҕастаргытыгар кэнники көмөлөспүтэ кэнники сыалым хахарыгар техника аҕалыытыгар ол бириэмэлэргэ күүскэ үлэлэспиппит уонна онно мин улахан төкүһүм кыйан үлэлээбитим особенно бу центральный улуустарга илин эҥэргэ оччолорго үлэлээбитим онтон кэнники эмиэ бэйэбэр сүрдээх көмөлөспүтэ. Отон билигин Ил Түмэн депутатынан ананан үлэлии-хамныы айа тута сылдьаҕын. Бу сүрүн үлэҕин Сүрүн үлэҕин кытта хайдах дьүөрэлиигин? Оттон мин постоянный комитекка суохпун. Инньэнэн бэйэм бу сиэссийэлэргэ пленарнай заседаниеларга сылдьабын. Окуман миэнэ үлэм диэн уруккуттан үлэлиим бу кэнники сылларга основном Тыа хаһаайыстыбатын улуустарыгар олоробун, үлэлиибин, иньэни кинилэри төлүүбүн. Бэйэм тыа хаһаайыстыбатын комитеттарыгар баарбын, ити образование баарбын, онтон мин ити үлэлээн кэлбит вопростарым. Оттон билим буолана биһи ити программаларга сокуон ылыытыгар Ил Түмэҥҥэ итиннэ үлэлии үлэлии дьэбит, онно миэнэ үлэлээн кэлбит үлэм иньэнэн наоборот миэхэ көмөлөөх курдук көрөбүн. Билигин ити улуустары кэрийэ дьабын. Араана улахан форумнарга, төгүрүк остуолларга, араана мероприятияларга дьабын. Үлэ сылбыт үтү буолан эрэр. Ону то кэлэр сылы былаанныыбыт. Ону билигин тыа хаһаайыстыбатыгар основном упор оҥорон үлэлии дьабын. Ону то ону улахан бу тутуулар бааллар. Олорго эмиэ үлэлии дьабын. Осанан бу икки улус тугар бу сотору суол турдаҕына эмиэ иккистээн барыахтаахпын кэрийэ барытын полностью онно үлэм чэрчитинэн билин үлэлээн эрэбин. Ата бу Амма, Уус Майа улуустарыгар норуот депутатынан талыллыбытын дии. Онно бу тыа хаһаайыстыбата сайдыытын, манна үлэни хамнаһы хайдах көрөҕүнүй? Тыа хаһаайыстыбата мин эппитим курдук мин бэйэм специальным уонна үлэм бизнесим аны эрдэттэн былааннаах үлэ бара турар бу тыа хаһаайыстыбатын министерствотын кытта департаменын кытта үлэлии олоробун. Отаһынан бу улуустар итикки улуус особенно Амма туох кыһалҕалаан үлэтэ-хамнаһа хайдах баран иһэрин ити улуус дьаһалтатын кытта специалистары төлөлүүбүт. Уонна бу хаһаайыстыба салайааччыларын кытта Нина то бу Амма улууһа бу кэнники сылларга күүскэ хайынна тыгаасыта от билин ити Усмай улууһун хайыбыт ону ити итиккер улуус батах сылым хахар үрдүнэн билин үлэлии олоробун уже уонта таххаһыл үлээтим өрүлээтим хүлбэччил үлээтим иннинэн ту хахарин улахан туох кыһалҕатын эрдэттэн көрөн уланнаан бу министерстволары кытта улуус салайааччыларын кытта үлэлии олоробут мына тыа халааччыларын тэрилтэ халааччыларын Үлэлээҕит. Руслан Еремеевич, Амма улууһугар халаан уута эмиэ улахан хоромньу таһаарбыта. Бу манна туох үлэлэрээн ыытаҕыный? То Амма улууһугар ботах Амма улууһугар Ус Майаҕа Тааттаҕа халаан уута буолбута уонна хотугу улуустарга ахарыгар элбэх улуус уу буолбута. Онон баас ити хаамай ити 8-9 чыһылаларга, 10 чыһылаларга халаан уута харыы хаана нэһилиэктэри оперативно кэлбитим уонна ити Амма уонна Уус Майа улуустар салайааччыларын кытта оперативный штаб тэрийэммит онно манна аллара бэстээххэ бэйэм тэрилтэбэр дежурство олохтооппут эмиэ штаб тэрийэммит дьону туоратыыга бу таһаас туоратыытыгар онно менталитем күүскэ үлэлээбитэ манна өрүс оруобуна хабылаах буолан биэрдэ. Дьоннор оҕолорун иҥин ыыталлар этэ, ону дьоннор тастар дьон туорааһа өрүһү туоратыыга, таһаас туоратыытыгар, таһаас таһыытыгар онон аатах бастакы бириэмэ дьоҥҥо сүрдээх ол материальнай өттө буотах дьон моральнай туга ыарахан этэ. Ону буолара билигин онно оперативно дьоҥҥо бастакы гуманитарнай көмөнү улаханнык күүскэ Амма түмсүүтэ онно күүскэ үлэлээбитэ. Онно Усмай түмсүүтэ Таатта түмсүү түмсүүлэр землячестволар күүскэ үлэлээбит. Улуу дьаһалталарын кытта. Сөп. Руслан Еремеевич кэлэн ыалдьытаабыккар эйиэхэ махтал буолуохтун. Таһаарылаах үлэни-хамнаһы сөтөгүл эйигин төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит. Күннү көрөөччүлэрбит салгыы кылгас рекламаҕа тохтобул.